Es una de esas manillas de transporte, sí, del transporte público. ¿Saben que nunca he entendido por qué en los cortometrajes, en las películas y cosas así ponen al transporte público como si fuera algo terrible, cuando en el fondo no es tan terrible? Daddy, El poder del I chicle. know your story isn't real. Could you please tell me another one? Everybody, put your hands up, さあフライ翼になれ見てみたいな宇宙になれる君今が成長期